families khan, apna khan bi bishi bhal thakibo koina moi hope kuri ase, aro moi bi ekdam bhal para ase koina apna khan ke etu janai di ase. Aji la moi la video tu moi la testimony tu gana te bishi ase, moi la testimony tu. Hoile bi kotha te tu moi ekbar bi koi dia nai, etu karne moi poila kina thakise aro kina bia hoise, etu la moi olop short te na koi dibo. Apna khan moi la video skip nukuri na last tak sai dibi de koina first te etu janai di ase. Moi la janam din toh 1992 ase, aro moi la chiku bia hoi jai kina start kurise koile toh first te na hoise, moi 7, 8 years thaka time te, 2001 te moi ama logot te kheti te ja time te, ama toh moi la age te kiba sabji khan loi thakise koise, tai para koa toh. Aro moi toh tai la piche te mati te bohi kena etu sabji la phul khan ula la na, etu khan tani na thaka toh, etu khan uthai kena thaka toh moi tate para giri kena eneka muri ja nishina, kotha bi nakoi kena khali sasi loi kena eneka thaki jaise koise. Etu tate para bukhi na ani kena ghor te 3 din aro 2 rati thaki kena moi aro kotha kurise na koi thakise ama khan toh. Eneka hoi kena moi matha bikhai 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 na toh 2002 te para toh moi ena matha bikhai bikhai na start hoi kena aro chuku te lal hoi jaise. Etu piche te moi Sonari te tin bar jaise, tate bi bhal hua nai, matha bikha bi chuku bi ena bhal hua nai. Eneka aha tu ekta moi la left side la chuku tu 2009 te December mohina te eneka bia hoise. Aro etu piche te ekta ephale la tu right side la tu 2020 te ena hoise. Ena thaka time te moi eneka bia hoi ja la tu eman tak janai di ase. Aro moi kina thakise koile toh moi pura ami baptize kura tu 2010 December te eneka baptize kurise. Aro etu piche te moi 11 para tu moi youth khan logot te involve kuri kena ase, member te kam kuri kena aha tu, ki kobo, moi etu Mohan bosti la Baptist youth khan committee committee thaki etu group bhag kuri kena etu nishina thaka te moi ekta committee la chairman banai na aise 2011 para 16 tak, Social Action Committee koi kena moi etu lead kuri na aise. Aro etu piche te youth executive la chairman thakise, aro etu piche te moi Baptist Mohan youth la bi aro vice president thakise. Vice president thaka time te moi la chuku tu ekta bi ephale la tu eneka 2020 te eneka bon hoi jaise. Etu piche te moi chuti mangi loise. Aro eneka kam kuri na aha major te moi Konyak youth competition eneka jama kura time te chuibar participate kurise. Moi tu likha pura tu nai, hoile bi gana te interest ase, etu karne moi gana te apuni bi ahibi de koina moi select kura time te moi ekdam khushi para acha koi kena sathi khan logot te mili kena moi chuibar eneka participate kura time te 2019 te moi moikhan eneka participate kura time te gana la notice la top six te ulaise. Etu last thakise de, etu moikhan moi youth competition te ja tu. Aro etu piche te Mopung Hongkong koi kena moikhan ekta range ase, Mopung Hongkong Student Union, MHSU koi kena moikhan ena jama kura time te, tate bi moi gana kura te, gana competition kura te moi panch bar eneka participate kurise. Sathi khan logot te ena kura time te ek bar tu fail hoise aro ek bar tu second loise. Aro tinbar tu continue 2008, 18, 19, 20 eman continue first loise. 2000 kunuba tu kiba conscious bi khai thakibo. 2020 te bon hoise koa tu kineka 2020 te aro moi gana kura te jaise, participate kuribole jaise koina. Moi 2020 te January mahina te Kinsensu bosti te ena MHSU jama kura time te moikhan Hongkong range la, moikhan Mopong Hongkong range la anthem compose kurina, nijor nijor compose kurina, eneka competition kura time te moi tate participate kurise. Tate etu time te first olaise. Moi tu etu time te tu best part loi kena kuri thakise. Aro eneka aha time te etu kuribole ja time te moi ekta suku tu tate para olop suspect hoi kena moi la suku tu olop diktar pai pai na ena thakise. Etu time te moi sathi khan logote bi ball khila ke sabole bi ja nai aro room te bohi kena he moi, "Oh Isor, moi gana competition kura time te tu moi participate hobole dibi na, morom para moi la suku bon nokori dibi," koina prarthana kuri thakise room te. Room te khumai na he thakise moi. Thaka tu hosa para he moi la suku tu etu din te January 14 rati te moi la suku tu 2020 January 14 te, 2020 January 14 te moi la suku tu etu rati te olop sapha hoise. Sapha hoina aro gana competition kura ke moi participate kurise. Participate kuri kena tu morning te uthi kena tu moi sathi duijon ke moi tu eneka ena hoi ase aro moi tu jai ase. Etu president khan ke hi koi dibi de, koi kena moi logote, eke logote khuma sathi duijon ke hi koi kena moi tu ghurai jaise. Moi la bag khan bi aro moi la blanket khan bi tai khan ke, taijon ke chari di kena taijon ke hi anibole dise. Eneka hoa piche te tate etu din para aji tak moi aro bi moikhan bosti, Yaksu bosti khan, Yaksu bosti youth moikhan etu gospel tour eneka berai thakise. Etu time te bi moi tate gospel tour eneka berai thakise. Sathi khan logote moikhan youth etu 2012 te, 13 te etu Aboi area phale moikhan bosti para toh Aboi tak toh gari te para jaise. Hoile bi Aboi town para toh moikhan paidal mari kena Chinglung bosti phunchishe. Chinglung bosti para start kuri kena moikhan Chakphang tak, Chakphang bosti tak eneka jaise. Chinglung bosti aro Sewa bosti, aro Longching bosti, Changlang bosti, Chakphang bosti, eneka khotom kuri kena ek hapta eneka paidal berai berai kena, eneka tate Chakphang para eneka khotom kurise. Aro etu piche te 2015 te Monyakshu town para start kuri kena, etu time te toh ghor para paidal para he eneka jaise, olaise, ola toh paidal para eneka ghuraise, ghura bi. Etu time te toh yate para eneka paidal ja toh Monyakshu bosti phunchishe, 2015 te. Monyakshu bosti para aro Pesau bosti jaise, Pesau para Sinyu bosti jaise, Sinyu para Yungke jaise, Yungke para aro Tamkung, Tamkung para aro Wangsu bosti, eneka ek hapta eneka berai kena, eneka jaise, berai thakise moikhan. Aro etu piche te 2016 te Angphang bosti aro Chingkha, Chingkha bosti, Chingyu, etu tinta bosti te jai kena, etu bi paidal para beraise, moikhan bosti para aro ghura time te bi eneka paidal para he ghuraise. Eneka berai thakise moi. Hoi, moi tu eku likha pura tu nai, hoile bi moi gana te interest hoa karne sathi khan bi tate ahibi koina moi ke eneka mati thake. Etu para moi bi ekdam Isor para moi ke etu bless kuri dise naki, Isor para blessing dia ase naki moi ke gana kura la koi kena tai khan logote eneka berai thakise koi. Tai khan logote eneka berai thakise koina moi etu bi janai di ase apna khan logote. Aro moi aji tak suku nathikile bi moi la life te eku bhabna sabna bia la, bia line te bhabna, eku bhabna nai. Aro moi ke chuku na dikhile bi ghor te ki ki la line te hoile bi, tuka poisa te hoile bi, aro janwar khan hoile bi, ekdam Isor para bless kuri kena moi ena thaki ase. Aro government side phale tu moikhan ghor manu khan tu ek tuka bi nai. Manu khan tu dukhiya hoile bi olop solop tu madad kore. Etu kile koile tu takhan tu olop dikha pura khan bi ase. Etu karne takhan ke tu PM Kisan job card khan etu khan nishina bi ase. Aro moi ke tu moi la ghor te tu Aadhaar card tak bi nolai na thakise. 2021 te hi complete hoise moi la ghor te. Etu karne hi PM Kisan laga bi napai aro job card laga bi napai. Moi tu enai thake. Janwar khan ki ki aro manu khan para madad kura eneka hi moi ke ghor te enai kha lua tu enai pai thake. Aro moi chuku na dikhile bi Isor ke moi mon bia napai kena prarthana kuri thaka para moi ke ekdam khushi para rakhe. Moi la ghor te dukh sukh nai aro ekdam khushi para eneka rakhi de. Isor tu kiman bhal, Isor ke napahoribi moi la viewers khan, apna khan bi Isor tu kiman bhal ase, Isor ke napahori kena eneka yad kuri na thakibi. Aro aji tak moi chuku na dikhile bi moi la sathi khan logote moi hodai gana kuribole bi church te ena jai, sathi khan para mati mati kena moi ke khushi hobole di. Aro takhan logote ki ki jaga te hoile bi eneka jama kura jaga te bi eneka moi tani kena loi jai. Ekdam khushi, sathi khan ke bi ekdam khushi. Hoile bi moi ke satisfy ekta nai, kile koile apna khan laga chehra na dikhi, etu karne moi satisfy tu nai. Hoile bi eku nohoi, etia tu jinda ase, moi bi jinda thakise koile tu etu dangor ase. Aro sathi khan, apna khan, moi la viewers khan, moi ke kiman jun para madad kuri kena ahise, aro bi narukhi na moi ke ena madad kuri thakibi. Aro moi bi apna khan ke dibole tu eku nai, hoile bi prarthana te para hi moi ena support apna khan ke madad kuri thakibo, thaki ase aji tak. Aro moi ke narukhi na apna khan support kuri dibi, aro like kuri dibi, subscribe kuri dibi, sathi sathi khan ke morom para moi la channel tu share kuri dibi, aro comments bi kuri dibi, moi na dikhile bi sathi khan sai kena eneka koi ase de, ena koi ase koa para moi bi comments te huni huni kena etu bishi khushi pai thaki apna khan ke. Etu karne moi ke comments bi kuri dibi, moi na dikhile bi. Koi kena eman tak janai di ase, aro next video te moikhan log kuri thakibo. Apna khan bi bishi bhal para thakibi de, koi kena eman tak janai di ase. Thank you.